Non Partohonan, Parhaldo Partohonan dan Purna Parhaldo atas segala dan juga dewan-dewan atas segala perhatian dan bimbingannya kepada kami panitia. Inilah kami semua, ada 15 orang, 3 sintua dan 12 calon sintua. Dan sebelum ditutup oleh Inang Pendeta, saya mau sampaikan seperti yang saya sampaikan di awal tadi, kalau Amang Inang dan seyogyanya kita mendukung UMKM dari Enggano, AKBP Enggano, ada nanti bisa di sini dibeli atau bisa dipesan dengan Inang ya. Nanti jadi silahkan supaya nanti apa yang sudah dibawa ke sini sedapat mungkin kita habiskan supaya bisa kita transfer ke Enggano. Demikian, dan sebelum ditutup saya diminta membaca pantun. Pantun Betawi ya. Nanti bilang cakep ya. Iya, siap. Ya, sekali lagi mohon maaf, pasti ada kekurangan ya, dari mulai salah cetak cover buku acara sampai terakhir ini, maaf sekali lagi, dan itu semua akan kami perbaiki di kemudian hari. Cakep belum ya? Belum. Jalan-jalan ke Danau Toba. Jangan lupa membeli durian. Amang dan Inang yang terkasih. Sampai jumpa pada bulan tahun 2025. Oliate. Selanjutnya mau ditambahkan Inang Roy Destumorang. Silakan. Yang terakhir sebelum kita tutup dengan doa, bernyanyi saja lah kita. Kita nyanyikan bersama Utano Bata. Sudena naung madohoti acara Marbona tahun di Bagasan Sadarion jala onma pangujungina dihita tapasadama rohata martani yang mahita puha mauliati hokami Tuhan tua dupa munabadiai Sudena dinggani basam na mangaramuti ngulunami mama sumasuhami di akalas ni roha nang hasadaun ni roha asabui ture jala dinggan Tuhan sudi pakubasyon di tonga-tonga ni huriam jala dihibul ni rohanani
martangi yang tuho jala huhut mapigi hatam nabadia na pinasahat ni naposom pendeta mesan di hutapea pos rohanami Tuhan nga dipasupasuhoy masuk turuhanami ganun marsada-sada na tumangihosa di jorom di tikyon say margo gumahami Tuhan mangulahon na dinggan songonhon na sundenggan tungolo nami doho tu portibyon asi maroham dihami sudik pasu-pasu Tuhan ng panitia naong makaludyahon say tabay dinasida las ni Roha dohot haburjyon mangulas yulaon dito nga tonga ni Huriam nang didiya petahe esudena nasida mangula-ulaon na siganupari Tuhan nami jala di bata nami upasahan kami masuding ulo nami tuado pamo na badiyay molo mardumo sirang pihami siya ningananon mulak bihami tu akka inganan nami be postitutu dorohan nami ho namadungan ni hani nang kadungan nami naong parjolo mulak siya ningananon alanyak ka ulaon na pos rohan nami nung nga dipataruho na sida saha tutujuan na di bagasan dame dohot las ni Roha Putangi ako kami Tuhan ng tuwadupamu, pasu-pasu toktong na humaliak kami. Lehod dinasida Tuhan, dami dohot las ni Roha. Lumobi Tuhan pagikirion dohot roha na dinggan. Di kehadiran niya ni Huriam di tonga-tongani 2 ton. Pasu-pasu kami Huriam, asa sa huboto kami Tuhan, patupahon dohot mangulahon na dinggan na hinalomohon mo. Asiroham dihami ng disudina ruas ni Huriam say homa Tuhan na para di roha nami sudi asa marhiras ni Roha hami ro diari marsogot tubagas jorom mangalap gogo siyan ho marhiti-hiti hatam asimaroham dihami Tuhan upasahat kami masudi ngolo nami tutangamu na badiyay mauliate madiho say tani ho matanyang nami di bagasan Jesus Kristus Tuhan si palua si panguluhami. Amin. Asin ni rohani Tuhan kay Jesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Do pasauran ito di parbadia ma. Na madungani hamu sa lubot na. Amin. Oras manita sulit. Oras.